What up, dudes? Hwn fydd fy nhro cyntaf siarad Cymraeg mewn 10 mlynedd. Nes I roi gorau yw siarad rhywbryd yn ysgol. Oherwydd roeddwn ni'n protestio'r ffaith nad oedd fy athrawon yn fy nysgu mewn iaith y gallwn ni defnyddio yn y byd go iawn. Dwi ddim yn difaru gwneud hwn, ond mae wedi'n wneud o'n anodd I cofio'r iaith. Fy wnaf yng nghorau am y fideo hwn. Felly, ychydig bach am y Cymraeg. Mae llawer o bobl ddim yn gwybod bod Cymru yn bodoli, heb sôn am fod ganddi iaith. Esblygodd y Cymraeg o Brydain, yr iaith geltaidd a siaradur gan yr hen Brydeinwyr. Yn ystod yr oesoedd canol cynnar, dechreuodd yr iaith Brydeinig ddarnio oherwydd mwy o wahaniaethu tafodieithol gan esblygu i'r Cymraeg a'r ieithoedd Brythonig eraill. Dwi'm yn glir pryd daeth y iaith Cymraeg yn gwahanol. Right, so this is really difficult to do. I don't know how much of this I can do in Welsh. I didn't realise how bad my Welsh actually was until I started making this video, so flipping heck. And I'm sweating balls, like it's so sunny right now. I'll just read this bit in English because I don't know how to translate it. The Welsh knot was an item used in Welsh schools in the 18th, 19th and 20th centuries to stigmatise and punish children using the Welsh language. Roedd y Saesneg yn ceisio lladd Cymraeg. Nid oes llawer o bobl yn Cymru dal yn siarad Cymraeg. Mond 18% o'r boblogaeth dal yn siarad Cymraeg. Mond 14% yn gallu siarad, darllen a ysgrifennu yn yr iaith. Pam dwi yn y dinas yn bennaf, mae pawb, bron pawb yn siarad Saesneg. Ac felly dwi ddim yn dod I ymarfer yn aml. I'r siaradwyr Cymraeg, hynny allan yna, mae'n debyg y byddaf yn swinio'n rhyfedd iawn. Rwyf hefyd wedi collen fy'n acen o beidio siarad Cymraeg. Beth bynnag, mae hynny ychydig am ein hanes. Gyffynas I chi guys ar Instagram am rai brawddegau ymarferol. Yr hoffech chi cyfieithu. Like, I can read Welsh pretty well. I just can't translate fast enough in my brain. I've forgotten a lot of the words, but anyway. Ydych chi'n hoffi madarch? Pasio'r cymal? Rwy'n dod o'r fali. Dim heddwch, dim cyfiawnder. Helo, cydfodau a'n ffeidredd pa gysyniadau y byddwn ni'n gwreiddio I fodolaidd heddiw. Mae gen I gaeth I anime. Helpwch fi. Nid aderyn mor aderyn, ond hwyaden fach mewn gwirionedd. Os yw camelod fel QR, yna pam mae mochyn yn trio grigiau Sbaen. Helo, sut wyt ti? Ble mae'r chwyn? Rwy'n dy garu di. O, dwi'n caru chdi. Rwy'n gwneud cyffuriau. Weithiau dwi'n teimlo fel tatws gerdded. Rwy'n vegan, a oes gennych chi bwyd vegan. Dim llaeth, dim cig, dim wy. Pasiwch y grawnwyn. Mae cwn yn well na pobl dynol. Iawn! Roedd hwn yn hwyl? Os oes gennych chi unrhyw frawddegau gwahanol, erydych am eu cyfieithu, gadewch nhw yn y sylwadau, a byddaf yn gwneud un arall o hein. Gweld chi guys y fory. Ta-ra!